haladak CCTV pi nigi fix damji pu sita la tum Yadav Computer amunit atum pusipu lage nang litum ridam lo te teklong ya ahong lo ne pilone amat alang litum CRP pen sabi ke ended lo CRP tum pen CRP tum ta tangka padiktar dum de pu amat alang litum arlo mane hala strong room arlo chedra dap legi lut kali hala pu hi na tu counting hall na tu lene pine si ki lut damji tu hala da kam klem damji so amat sita kahin no bangke hala strong room along si strong room ang nu chedra dap si hala tum an ki chu dan chu ka do we along prek da ani chu thai do umati di hada ke sita alang litum hadak si an ki chu damji tu si ke thai hadak si gang ni dam tu lama si ilitum amunitum guard atum ilitum watchers atum alang litum pan plung dunju la dakturan ne halong pekturan la si alam mang la si lai hoya attempt ke tempering pan si ke claim dampo ka matha ke di athema bluetooth selami pulote te bokhet nahi ko mati ala strong room te la pan lor kom la lang litum ke pai ke ako lang dum peme mete strong room mata include bon la tu la non jo thom jo phi do lang alang litum ka puja pan bo iji la si litum la returning officer la pen district commissioner SP atom man tuning rilo alang litum non pen para ke la son sabta allow le den hala CRP atum ta ilitum hange strict o seta hala Yadav Computer munitum hange strict te la bangga ma hu me alam ting ke hadi Bluetooth pen tebok head pen lote la Bluetooth pen hala arlo computer hala EVM arlo ke dotang port hadi polom alakha hadi akalakha number hadi hala number mane EVM number kali hala vote 50 ko an mahala lar det tu nelitum ka julong lage magazine long ke tok patai sini ni pore dum long la